Bon bini, bon bini, bon bini den episodio 3, 3 di Rise Up. Manera bo kustumbrá, nos ta na bo e bèrdat kurú. Aki nan un programa pa empoderá hubentut pa medio di arte, kultura, lifestyle i hopi, hopi, hopi mas. Bo ta mira mi ku mic den mi man aki? Awe tin ko. Awe den Straight to the Point nos ta papia ku un hoben legendario boneriano, un di e rappernan OG, Gerald Martinez. Konosí di e grupo di rap ATL, e ta bai splika nos tokante su bida lantando den bario di Antriol, e bida di kaya, transformando su bida pa mas positivo i tambe kiko rap a nifiká p'e. Ban to straight to the point aki den Rise Up! Let's go! Gerald Martinez, mi a ve, take me to the start di tur e ko aki, paso ami konosé bo komo un di e pioneronan di hip hop boneriano, e real rap shit, wanneer nos ta bisa koe na bon papiamentu. Sea, hiba mi e komienso, unda e ko aki kuminsá? Bo sa kon ku kuminsá anto aktualmente no pa nada, nèt nèt den e kuraki toevallig, bo sa kon? Kos mester ta djis un talento show nos ta di bai. E temporada ir sais nan ta ta na Boneiru. E ta huntu ku e ta nan ta tin e grupo Insoportabel. Sè, ku Remy man. Si, sua. Anto style mane nos ta tin un clash ku Remy man eigenlijk, bo mende. Anto Nos ta ta sinta aki den komo gang. Bo mende? Anto, Gang, bo ke men di gang echt real gang di, di, di kaya mes. Si, di kaya mes. Pero nos ta ta mas tantu, nos ta ta gang mes, di kaya real. Manera nos a bisa, me Kon e, kon ta ta yama e gang ei? Kon ATL, nos a yama nos mes ATL, ma di djeinan ATL a bin, ma wak tantu hende spuit ATL. Despues nos a lanta e grupo ATL Antriol dor djaki, pero ATL Antriol ta djaki la bino. Pasobra nos a tin varios grupo di rap den pasado, berdad, pero aki nan nos a blow up. Temporada di nos a tin BMG Squad, No Limit Soldier, pero despues nos ben sa cu di NLS di Corsou, enton bo sa cu no tin cambia nomber toch. Sí, sí, sí. Anto ya, awor ke a pasa cu djaki nan a sinta basila anochi, nos tur a freestyle battle, basila, ami, Andy Rap, Flavio, Rasta Dotchi, asina mi por sigui menciona, ta tin Defunto Luigi, ke mas yo? Sandro Man tambe, Sandro Man ka den di mafia ta akinan bror, akinan, pero Sandro Man no ta chiel ku no den hut mane nos ta ta den bario, bo mane nos ta biba den anchi nana me, anchi Filomena bende mei droga bai bin ei nana, bo sa kon? Ante e parke ki tabata ta abandona no, ta e parke ki ta ta abandona, anto style mane waya ta tin ta oke ku un tiki luhoso nan bo ta fiesta den. Nos mes tabata limpia koe e lugar aki, nos mes tabata hasi shushi tambe, laat mi ta sincero, pero nos mes ta limpia tambe. Ora yerba crece nos ta ranca yerba, nos ta subi fliki den na un bala. E ta ta un chill spot ban bisa di bosa den Antriol aki bo. Aki nan ta ta e ora cu problema bin no tin bay playa ta djaki nan. Si e homo na aki tur ta nan bisa bo homo geral e Mitsubishi Colt, Mitsubishi Colt un como ne un Starlet bol. Mai djes pico hende den koe pa bati bay playa. Pa bai solushoná problemanan di kaya. Awor Gerald, kon e kresementu den Antriol tabata? Kresementu den ki direkshon bo bai kome? Pasobra wak, ami ta kòrda tempu naya bo sa ta tin hopi beef entre gruponan di rap, grupo di playa, Noord Saliña, Playa Pabou, Antriol, Rincon. Kon e bida eigenlijk lantando komo mucha den e kayanan aki, streetsnan di Antriol tabata pa bo? Kon bo a eksperensh'é? Bon, wak, mi na gaña bo den Antriol. Laat mi splika bo asina aki. Tur lokual ku mi mira den Antriol aki nan nos tur sa ku tin hopi droga den e bario aki. Tin hopi kos negatif pero nos a siña di nan anto e kos positif ma semper trèk di tur lokual ku mi haña den e uta aki nan den bario. Bo manda dikon pasobra nos sa kon pa biba ku tiki ku lokual ku nos tabata tin. Bo manda nos tabata sera grupo bai piska di aparte di hasi malu nos tabata hasi positivo tambe anto. E kosnan ku ta tin rondó di nos, nos a siña di nan, ma ne te ainda bo wak tin gainan di Antriol ka bisa bo, na menshoná nòmber, ka hasi nan ko, nan nan stri, ka hasi nan ko, nan bisa, no, Gerald, ki dia si dia sali? Dus, nan a wak tòg e bon di nos, di tur lokual ku nos a mira ki den nan. Bo manda mi, bo papia tur ko, pero nos a mira hopi ko ki den nan tòg tòg, anto ku nos a siña di nan. Bo manda, bo manda, des, pa ami e kresementu den e bario aki ta ta un lès, el a guia mi. Asina e persona ku mi ta awe i ku Mi por bisa mi ke nada asina pa tur lo mi no ke nada asina pa mi yunan pasa den. Bo mande paso mi yunan semper a perioridat nan loke ta perioridat te dia mi sera mi wowonan. Dus pa ami e ta ta un les mi ruman anto mi hay un famia di bario dus mane bo mi na gaña bo a di nada bira algo ruman mi ta biba ria kaya so mi ta drumi na Tufon store na playa pabou na kasi regata paso situacionnan di Mi famianan no a bai bon ku mi en zo, anto ta tin kon nan komo gayon mi puntonan mi no ta por trese nan style sè dilanti no. Anto dus mi a yami tabata ta kon letterlijk biba un manera anto un famia tuma mi den kas atrobe di kaya bo mende nan tuma mi den kas mi a lanta mi a krese asina mi por bisa maya mi famia pa ami mi famia di bario bo mende. Awo awo kiko ta un di e situashonnan ei di famia ku bo por menshoná ku a pone bo yega den e si yega na e punto ei ku bo mester lo biba riba kaya i kaba den e situashon ei. Bo sa ki ta ko ta lami lami papia en general. Importante ta pa mayor sinta komprondé nan yunan. Bo komprondé? Importante ta pa duna amor. Importante ta pa si un bai, la nan bisa si mama muri, den mi kaso mi mama muri maña mi den yen pida pida kono. Mi ta tin move den kaya gewoon. Bo komprondé? Dus. Importante tabata ta pa mi tata lo a para un tiki mas fuerte ku mi. Bo comprende? No give up laga mi bai. Mi ke papia malo di mi tata, pero e ta ta e feit. Bo comprende? Tin kosnan ku ami kuné no por a wak, nos no por a look eye to eye, bisa ey ban p'e koki. Bo comprende? E tambe me kere, el a kansa di mi pasobra mi no ta bon mucha tampoko. Bo comprende? Pero. Awor e morto di bo mama ta tin un influensha riba riba bo komportashon? Mo bror. Pere tur nana wa. Tu koma pere na mati. Dia mi mama muri mati, a pere tur tur kos brother. Ma pere tur tur kos. Real mi bisa bo. Dia mi mama muri, pere tur kos. Paso aparte di ora mi mama tabata na bida, mi tata no ta tei, e no tin masha influencia den mi bida tog. Nan ta tin nan problema, mi no por comprende koe ainda y mi no ke comprende mas. Mi djis ora pa mi hasi mi trabou ku mi yunan awoki, pero e koe a afektá mi, el a hasi un impakto hopi grandi den mi bida. Si mi mama ta tei na bida, mi kere mi lo no ni mira kaya, bo mende? Eso. Ey, awo ki ki influensha hip hop of rap tabata tin riba bo den tur e konan ku bo ta pasa den aki? Bo a skohe Bo a skohe direkshon tòg pa bo drenta den e músika di rap. Mi sa ku rap ta un medio pa bo por ekspresá bo mes. Ke ku a ke nifiká pa bo? E real man, ne bo a bisa ei. Medio pa ekspresá bo mes. El a yuda mi kita tur mi strèsnan. Eiden mi tabata, hopi hende ta bisa mi estoy rap di mi bida, pero si eiden no me sinti mi bon, mi no ta give a shit kiko hende pensa di mi muzik. Ni yu hende, si ami mes ni sigui tende mi muzik, anto mi a lòs mi doló, mi a sigui tende, ruman. Bo mende? Nta esei ta ta lokual músika a hasi pa mi. Músika a bota mi gewoon lubidá hopi doló pasobra mi tabata rèp e dolónan no. Bo comprende? Sè, mi comprende bo. Eso. Awor bo tin un pida, bo a bisa tin un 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 vers òf un pida di un kantika ku bo ta bisa ey e baranan aki ta di un kantika òf di un parti algu ku mi a ekspresá ku semper a keda hopi serka di mi. Bo tin bo tin un di nan ku ta bo. Ban bisa bo, bo, bo piece of work mas personal ku bo tin. E, pa ami tur, tur a personal, pero paso dikon paso mi a ekspresá. Pero esaki ta esun ku a move mi semper, e bisa am, diesnuebe nobenta i un, un am, wara, nuebe yanüari diesnuebe nobenta i un, dòkter ku zùster a bisa Saddam Hussein ta bini na mundu, nan a diskubrí problema na su kurason, buta tur famia na un sustu, kresiendo mirando mundu sin sa ke bida aya afó ta duru. Pensando ku e ku su mama i tata ta unu, sin pensa ku hende por bira legumai tur. Hambu. Ke mende e nan nos ta bin bek den situashon ku Mi bo ta storia, mi storia ta ta, esei ta ta mi storia. Mi a graba e kantika, e kantika ta toevallig ta Stanichi, ami a yama e Stanichi Beats, pero Stan a graba mi ku e, di mi ta tin masha den graba mi, de graba mi pero ta traha beat no, anto e di ban teste ku mi graba e kois. Anto ke hopi bieu, hopi bieu mes, esei ta ta. Segun djeshete aña pasá na e me kere wa hopi hopi bieu e weta hopi bieu esei ta ta un antika ta letterlijk bo ta mi riba un liña no hombo ku me grab'é bai drumi lanta stamba klai edit no nos a dura letterlijk kasi 24 ora riba e koi wa kasi 24 ora wa. Awor Geraldo wa awor aki Bo ta mirando ku tin basta gayon ta riba e repmentu. Bo sa tin diferente crew aki aya. Lastonan aki nos ta mira bo sa kaba morto ku kon aki ta kai den kaya. Anto hopi di e konei. Bo ta mira ku pueblo ta relatá e konei na e músika. Bo a komprendé? A mi ke wak, mi ke puntra abo bo opinion paso abo kon ku bai bin ta un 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 street un street rapper bo ta, bo ta un guy ku bo a lanta den kaya, bo a move den kaya, manera bo ta bisa bo a usa e rap pa bo por ekspresá bo mes, pero manera mi ta tende abo a us'é tòg mi sa tambe ku bo a us'é na un manera positivo, juist pa bo ekspresá bo mes pa kita bo for di e kaya. Kon bo ta mira e situashon djawor aki ku nan ta relatá tur e mortonan ku ta kai na e músika di rap. Bo sa, la mi laga mi bai un tiki mas dip riba e koke mes mes wa. Mi opinion mes mes riba e koke gewoon hopi stret tambe. Nos tur sa ku muzik ta manipulá hende. Bo komprende? Bo por tende muzik den bo kabes anto feel type of way. Corrigi mi si mi a fout, No, pero esa mi e ta ei palabra ku bo. di Andy Rap. Mi Bo ta ei ku mande bo. corrigi mi si mi a Mi ta fout, ei ku pero e bo. koi ta un kos ku muzik ta manipula emoshon di hende. Anto esei ta un ko ku si nos rap over di gon gon ku agresief so nos ui nos a bai sinti nos mas p ku tur hende no. Bo mande Yeah. anto mi no ta bisa ku ta p'e motibu ei morto kai òf ku no ta p'e motibu ei, pero bo mes sa antes no ta tin gon dje tantu asina ki ruman ta mayoria be ta konopi ku kos wa. Yeah. Bo mande Miramente òf e muteta. koke ta na muzik. Bo mande Yeah. anto kiko a pasa mi kere tin muchu violensia den muzik mes ku a bota hende feel type of way. Wak tin letranan mi no ta menshona nòmber di un artista pa nan bin riba ku e Ken Smith tampoko. Sí. Pero si nos bay wak bek mati, tin letranan bror, letranan mati ku nan a usa pa afekta e wegi e we e hendenan e fonan, raman koe arma mi no sa so a poko punchline di arma, rea punchline di otro ko, ke me usa punchline den otro direkshon no. Bo monde no papia ovi drut drut ku ku tur hende bay pensa nan. Pero wak abo ta ok abo ta un di rappernan ku tabata Approach e rapmentu mas via di e téknika, via di e teknik. Bo ta bo ta rap bo konan di kaya, pero no nesesariamente manera bo ta splikando mi aki kuenti arma, kesaki, kesaya. Pues e rap awor aki ku nan ta relatá na violensia ku kriminalidat, kon nos por hasi Pa hende por kuminsá mira e rap bèk komo un forma di arte ku ta mará na un sierto téknika, na lyrics, na punchline manera bo ta bisa, na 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 bo speed ku bo ta rap kuné, bo ritmo ku bo ta rap kuné. Bo kompre bo bo ta vòlg mi ke mende ku bo kon nos por hasi yega einan pasobra mi ta haña ku nos ta manera desviá. Korigí mi si mi ta robes. No, bo tin rason bro. Pasobra kiko ta e kos, hopi kos a sinta na e lokutornan. Si un lokutor push esaki mas. Kiko bo kere pasa? Esei tur hende ta bai bai Bo bai mande graba. esei nan bai tende pasobra Sea. esei a wordo mas toká tòg. Sea, sea. Bo mande pasobra si ora mi tende e rappernan djawo ki tin nan ku no ni freestyle. Sea. Si bo sa di unda hip hop a bini, di unda rap rap mes a bini, bon ya di Brooklyn òf ya di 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 Queensbridge tambe di mi Si. kier sa si mi tin ra di Queensbridge el a kuminsá. Bo wak kon e ruman tur a mane mas tantu pa buta ambiente, pa buta kiko òf nan rap kaya si pero. Un otro manera, otro no manera. manera bisa, Bertie, mi te mata bo. Correcto, Bo manera correcto. bisa, no, Bertie, bo sa kiko? Mi te bati bo, mi te kiko, bo bo Sí. gana, bla, bla, bla. Bo manera típico nan asina, Exactamente. pero si nos bai sinta letterlijk, wak e koi mati tur hende a, a trobe e arma, tur hende bai bek einan, bro. Sí. Tur hende bai bek einan, si. A mi sa, wak, mati. E koi gewoon un locutor tin kabe push nos mas. Estoy push violencia nan tambe paso bo por tende tanto ku bo kier ruman pero si bo push violencia mati ta bo violencia pa heki fo e gai chikitu na lanta nan ta bai tende Geraldo ma saka un kantika positivo un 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 ocho luna pasa nan e saka video clip prome mi pera dede no mas e koe mi nuebe luna den kareda nan esua ke a pasa ora mi bai wak ruman ta live no bai nuebe so toke koe. Bo manda mi ta forsa y mi no ta bay chupa yun radio tampoco, paso e bira mane un cos cu ami tin bay keda chupa chupa bo ya. No, m'a manda mail pa aya, m'a manda mail pa aki, nan ta oke, ya. Bo ke men di ora cu e cos negativo ta wordo promove, e Dor e locutor me, e locutor tin mas publico. E negativo ta wordo promove, anto e cos positivo mes ta keda wanta atras e ora. E. E awor Gerald, unda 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 e switch a bin eigenlijk cerca abo? Switch di kiko E mi ruman? switch di e e e street life bai toch un bida mas trankil, un bida rustig. Mi sa ku bo ta move den bo den bo area di piscamento ku kone awor aki. Unda unda e switch a bin? Upi! Bin aki, bin wak, bin wak, bin wak, bin wak. Awor bo ta tende Ese pa e. storia. Sí, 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 sí. Amo ki konosé mi chikito rap den kas no. Sorry mi kibra bo entrevista. No, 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 no. Esaki di raw shit. Eh no, amo ki sa bon bon e bisa bo. Bin wa upi, bin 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 swa. Amo na ki konosé mi chikito, no ta. Gainan ku tin mil aña den kaya no. Sí, sí, sí. Mil aña den kaya. Upi, amo na entrevista mi ki di una m'a kuminsá. Splika nan do treko. Wak na una na e kas to. Bisa nan kon bo konosé i papia. Wo bo tin papia tur biaha bo bisa mi. Sè, hasi ku, fiku. Amo na ki tu para den anchi nan nan tende no ras den kas ei nan rin sua. Ok. E wabo broer. Bai rustig. Rustig. Iso. Sí, mi ruman. Awo unda e switch a bin pa abo ku bo ta bisa, ey, bo sa e kaya aki? Tòg no, mi ta switch bai. Usa, mi hopi yerle ku bo, mi a pèrdè muchu amigu. Pèrdè muchu amigu, anto mi tin, mi ke traha yo. Bo mande, anto mi mes a kansa ku ora mi ta ta fafelo tòg. Bo piende na Bonaire konosé mi komo gai fefelo. M'a bende aki, m'a bende ya, mi a hòrta aki, mi a hòrta ya, mi a atraká. Bo sa komo hasi mi kon nan hendenan sa di mi. Enton ki a pasa ku a yega un kaminda ku sintá den kas asina aki, mi a kaba di konosé muchu muhé ku mi a kasá kuné, sintá den kas aki asina aki, anto den un kas letterlijk bieu so, ke men ku bloke wanta porta te mi debe nan entri yo yama e bandanan banda di mentor, no mentor, stashi. Anto ke pasa, mi sinta ahi den ku droga, droga ke bende, ami ku un brother, ex brother anto kuminsá un kaya nobo, nada ke bai so, anto mi a bis'é, ruman, e koki bo no mira e koki no ta bai mas, ban buska ku bon pa hasi, dam. Homber rest in peace papa dam ho aceita ta un nigga di mi un bon brother me ke pasa ke homber ki homber ke dal ku scooter no enton ami ku ne ta bati kabes den kura no no ta den un kura ku droga so bo por bisa enton ke pasa eynanan mi di papa dam mi a kai sera awe mi bin bay mi a kai kai detene enton nan a detene mi mi a dal un boaker kiba ta su kak no enton e homber ke hasi dam. Stel wara tur mi insulina nan pasobra mi ta diabetico no wara mi insulina nan nechi den frishidel kiki kiki ora mi a yega la nan mi ta ku nechi anto e bisa mi bo sa kiko mi ruman no tin cambia awo ki si nos sigui asina aki nos a muri dam ami a cuminsa switch bo sa con mi a cora mi a abri bijbel prome bes den mi bida anto tin un versiculo mi sa cu e mele mi a bisa bo e cu palabra cu ami a comprende na mi manera ta tin bo tata ta un storia di Job mi kier sa ta den prizon. Anto e bisa asina ki, Am, si ami mes den prizòn sa kon pa alabá Kristu, dikon abo e fo no? Esei ami a komprondé. Anto mi den un trap house ku droga, bo sa kon mi a bende asina tantu droga den mi bida, tòg mi krese. Bo a deba krese kai bèk, krese kai bèk. Anto a yega na e punto ku mi di, bo sa ke a pasa? Di lo maya ku aki, mi a kohe tur droga. Weg tu kon fecha den. Ma done e brother su ex brother ku ami ku neta ta amigo e tempo ei. Done tu ko bek mi di bo sa kiko fuck e koke. Mi di mi ta bai drenta misa. Mi kuminsa bai misa tiki tiki mi so bai misa bai misa bai misa. Dan un dia prome mi a bautisa no mi a bisa papa Dam defunto papa Dam mi bisa papa Dam mi sa ke a pasa mi ku pa kuerel so. Mi bisa papa Dam asina ki. Ban pa nos bai kuminsá wak un kaminda mas positivo. Tòg bo bisa men ta bai nos pasé di Gerard wara mi a kore kaya un dia mas no kla. Kore papa Dam si wa. Fè bon bròder mi wa. Dam papa Dam mira hasi sneki sua. Lanta mi ainda mardugá grandi ke mi sinku ora tur hende ruman iglesia mi solo a bai pa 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 bautisá en so. Nos a bai mardugá na lagun sua. Mi a hasi orashon orashon. Bo sa ku tur loke e nobo pa mi no. Apesar di tur lokual ku mi ta awor ke atrobe, nan ta mi por splika bo. Pa tur hende komprondé mi tambe. Dam, ora mi a yega einana mi a hasi dakadam. Ma e tantu mi skol so kora na lagun un tin masha mi skol do. Riba ki ki kua un di rumannan ku konosé mi Jackie Fome a bisa mi bo sa Gerald masha ora mi ta ke bisa bo pero mi no ta sa komo a bisa bo. Wak bo telefon paso papa dama muri mi nene kio Tyrone a bisa mi Tyrone Abrahams. Hopi love mi tin pa e homber pa djis e kos ke el hasi so mi hopi loyal. De ki a pasa ora ku nos a sali mi a bin mi a bel mi a tantu mi skol mi ka ya e tempo ta nos ta frei mi kasa si dam bel e di papa dam muri mi di kiyo luga papa dam a dal ku scooter muri e marduga ku ami a bautisa ku mi invite bin e amo muri so amo muri asina papa dam a fiho fiho mati bon brother mes. Awor Gerald, bo tin bo tin bo famia awor aki. Bo ta drai, bo ta tra, bo ta biba di piskamentu bo bisa mi. Di piskamentu mi biba mate. Kon e life ei ta? E duru pero dushi wa. Sea. E duru pero dushi pasobra unda tur dia la manda una no. Bo mande. Bo mande e mi hombo mi tin hopi aña piska suafi chikitu pero na serio asina aki bo bai konte bon ocho aña nei dies aña nei manteniendo mi famia. Riba piskamentu. Riba piskamentu, bro. Keme e ta un fishi tòg ku ban bisa, mi ta mira ku hopi hende ta manera neglishe un tiki, òf bo sa kon, wak abou jòdje un tiki, pero tòg ta algu ku bo por biba di dje. E, bo por biba di dje. Si bo disipliná manera bo por mantené bo hogar kompleto. Ku ora mi ta, mi ta piskadó ku a bai ku boto gana 3000 dòler pa siman. Bo komprendé? Mi ta piskadó ku a landa piska, ya, masha poko mi landa piska, mi tira tarai mas tantu òf bai baranka, pero despues dia mi kita mi dede. Mi bai baranka mas no, bo mende? Yes. Awor pa finalisá mi ruman, ki abo komo un dje OG-nan tin komo mensahe eifó pa e hubentut kresiendo? Bo sa laatste mi ta huntu ku par di young niggas yen yen speed riba e rapmentu tal i tal kos, nan ta basha, nan ke tra clip, nan ke hasi kiko, nan ke hasi kua. Tur ora mi ta sinta wak nan mi ta bisa hombo. Yo laga bo sa God protect e guynan aki paso nan tin nan tin e talento pero mi ta mi ta bisa Dios proteha nan guia nan pe ko bai den bon direccion bo sa kon paso nos a perde manera bo ta bisa nos a perde hopi amistadnan pa e kaya kiko ta bo mensahe ku bo lo por tin pa e young niggas nan afo. Prome ku mi por bisa ruman laga violencia kai so ami ta perfecto y abo tampoco pero Si nos por laga violencia cay un tiki mati anto ban expresa mas amor mane manjamnan antikanan. Bo mande of mane ti hopi bia mi expresa si nos expresa amor mati, love mati, union mati, hopi ko por cambia aki riba sua. Boneiru mucho chiki pa violencia sua. Machu a cuanto tiroteo tin sua. Bo mande rest in peace Nowi nabega trankilo a ruman gaita maneho mi yu sua. Bo mande anto pa violencia mati ambo bo wak cuanto els nan koe den kaya sua. Boneiru ta asina sua. Boneiru ta asina pa ami ruman tur e gaina ta koe p nan bezig kune sua. Bifri bo lugar chikisina ki awero bo pasa crusa y un bo tope nan paso Bonaire chikito bo pasa tap padam yo no no ruman koe ken no bezig kune mi tambe tin yu bo tambe tin tra yu bo tambe tin futuro sua Koe ken no bezig kuné pa ami ril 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 koe ken ruman si bo ke ta den kaya bende bo droga trankil sua min ke bisa min ke alse koe tampoko pero mil bia bo bende bo droga ruman ku bo tira hende mata pa beef bo monde pa beef sua pa ami ta koe ke gai chikina e bezig kuné min ke balo ta yu hende pero ruman ti ora bo bai wak anto min ta bisa den situashon ultimo pero si bo bai wak bon ruman den kada beef ruman ta pa beef pa koe ken sua. Bo Djis komandé pa ken ta ruman, mas anto tòf ku otro eh ku ruman, Bonaki. a bai family day den e lugá so a yega topa tantu gai chiki será kompado. Bo komandé mi no ta balotá yun, mi ta des yuinan, mi ta am kon bisa yun di koe m mi ta riba dje so, pero pa ta ril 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 ruman, Si bo mata hende pa koe kens ruman yun kaminda non ta bai ruman pone gona bou buska tramen trame y senga konta sua. Wak ku nos por traha huntu Eh asina ando nos mes ruman ta kaba ku machu otro anto no nos pa ta yega nada yun sua kaminda ruman. no pa nada sua na chikitu ruman nos ta sinta ketu buska manera di planta cheiba un te miyon kos Exacto. bo monde Yeah. buska manera di planta cheiba o Si. buska manera ruman atrobe mareke koki sua Si. ame homber ku kuminsa na 25 gram bo Si. monde Kuminsá na 25 gram, mi ku un bròder di bario me, mi no menshoná su nòmber, bo mende? Mi ku ne me mati, kuminsá tiki tiki sua, tiki tiki, m'a kuminsá na atrako bèrdat, pero despues m'a atrako, m'a wanta fe, m'a kamba, m'a bai atrak'é despues si, m'a gana si, bo mende? Si, m'a kita su Rolex despues. Pero, Mi no a bati yu, mi no a tira yu hende mata mati. Bo komandé, nos tabata sera kabes buska manera di traha sèn huntu. E tabata mal eskoho, pero nos tabata traha sèn huntu. Bo ke traha sèn bende cheba. Bo tin e gòn ruman, tantu bal bo tin ku e tira su anto bo bashí. Bo komandé? Tantu bal bo tin arma anto bo bashí, bròder. Ami mati, bo no ta yami den gèng mas, masha ten, masha ten ta basilá. Despues ku kaba. Di Braga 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 keda represent ATL anterior respet p'e shout p'e pero kiko a pasa mati nos no tabata asina aki souiso si tin un problema ina nos a bai atende na grupo pasobra ta grupo tin na wara to bo mende pero no na mata yu hende so ami ta bisa ta koe ke ta ku bo ke nenga mata hende no a mati pero kompronde ku kita un bida ruman Un ta dushi sua. E mundu ta drai bin bek tambe hopi bia pasobra manera ku no wak den nos kaso mes bo sa kon amo lanta den otro bario nos tabata rap abo san ta tin bosan grupo no nesesariamente semper nos tabata ta e mihó amigunan pero awor ku nos ta krese bo ta mira uno uno nos ta yegando awe. Sorry mane ami ku Zemba nan nos ta tin beef Zemba ta OGR amo nan ki ta ta nos ta tin beef. Mati nan ta por toca no den un fiesta semper bay puntra nan si bo ke despecha ki interview nan nan bisa bo semper ta tin mati nos no ta por topa pero awor ki na grandi ki no tur cuminda otro combersa ruman Bonaire asina chiki no trece violencia ruman ta kiko e coitaso nada nada e coita ruman nos keda mata otro benta otro bou nos no ta yega yun caminda tur dia me lanta no mati me baila mansua tras cen compay. Amo chikitu na aki mati me babia di tur bario na Boneiru hopi bia ba ena na chino sinta. A ena na chino sinta mati bebe nan s yen swa despe ke buska tu kiko ba gana? Ba gasta sen ne chines ha anto bu arma ku bu tin kosta tantu sen pero bu tin outo pa kore ruman. Awor Gerald, kiko nos komo e hoben adultonan un tiki mas grandi, esaki ta lastu pregunta ku mi tin pa bo pa nos termina, E hoben adultonan mas grandi, nos generashon, òf esun promé ku nos, kiko nos por hasi eigenlik pa trese un kambio den esaki? Bo ta kere nos por tin influensha? Nos por tin influensha, pero e hoben mester ke nan fresco e temporadanan aki, sa. No ku mi give up riba nan, pero si mi bisa un, ay ki k ba bisa ki k wak, bo manda e mati. Kora nos nivel. Nos, nos no, no ku nos nivel, nos style a otro no. E generashon a kambia, bror. Bo mande, nan mester ta abrí, anto e ora nos por tin manera sierto gainan ka pasa den tantu ko, bo bin splika nan tantu ko tambe pa bisa, ey, e güey ente güey, pa kaba manera mi. Bo mande, o pa kaba, por ehèmpel, manera awor ki mi tin piska kuida mi famia. Si mi lo a sinta na skol, un ehèmpel, lo mi ta ta un otro un koi k, mi lo ta ta oy mamion. Pero, baña e gai chikitu nan ke ril ril, nan a gewoon. Nan ke skucha sua. Bo bai konseha nan, nan ke skucha. Na ora bo bisa nan, ey, mi yombo lo mai ku e paso kaya ku. Mi sa, ay no ayo, mi tambe sende. Kiko bo a bisa kuné? Bo mund'es, nan mester ta open pa skucha un konseho sua. Bo mund'e, sorry. Son doggy dog mati tu hende ka konseha mi kada be mati. Kon bo lao no ku esei mi diskushonnan pero di e ame mane un ruman pa mi dikon su mama kria mi ntento. Shout out son doggy dog nan. E no awo ke pasa e homber ki tin ora splike kon a ril su ame gos'é gewoon. Bo mande e splike kon a ril pero ta mane kila yega bisa mi bek ai chiki mester tende si. Mane ora ku mi tende esaki ame ke ame sa awelo mai. Si mi no ke tende esaki son sa awelo mai. Dikon esei ta ku bo no ta bai keda gasta energia den un hoben ku no ke skucha to? Pues e ora e mensahe na e hoben ta tambe ta habrí pa skucha, ta habrí pa guia, anto foral di esnan ku a pasa den e life promé ku bo òf kisas den e life mas duru promé ku bo pa evitá ku abo ta ña bo den sierto situashon. Bo laga, bo laga. Gerald, thanks man. Thanks, mi ta kere nos por sigui kombersá oranan largu, pasobra ta hopi ku e papia nos tin, pero nos tin ku follow up un dia pa nos sigui kombersá un poco mas. Di hopi ku e konta, bro. Bon ruman. Thanks, bro. Resto, bro. Lantando den un bario mente poco mas Te ainda bo mira Gerald ta keda representando. Semper m'a desea di subi riba ensenario. Ora m'a subi m'a haci mi trabou. Hala kita anto hopi na. Hende bo papia kiko nan ke. Tanten mi subi riba e mic nos ta bira pa bira mustr'é. Tantu letra por tin. Letra pa pega pa speta e kandela bon wak e mihera manera m'a yega. Si bo bisa stop mi ta stop. Awor ki boso te wak konsentrá. Manera mi tambe ta bini ku di letra. Kua di nan bo bira gana Gerald. Te yina mi tambe ta freestyle. Di bario djakiná mi ta. Antriol ta ke tu bai sende ruman. Tende brommer pasa ya nan ta bira bo te nan ruman. Ak aki dia nos ta benta un trek. Te ainda nada Bertie nos ta birando old school bira shoro riba cos ei anto bira caba na mi por pega un bia pa bira manera mi tambe ta bini cu ne letra asina bo tambe ta wak nos tambe ta bira pa caba na letra nan ta bini mi por yuda di berdad shout out na Obi Rasman Jaman toku tur e rapper nan di aki nan nos ta nos ta keda mustra nan. Hopi bia e focus ta buta riba e hubentud masculino, nos mucha hombernan, kiko nan ta hasi riba kaya, kon nan ta komportando nan mes, kriminalidat, òf tambe músika, rap, etc. Pero ta tiki bia nos ta para ketu na nos damanan. Awèl awe den Build Your Brand, Bernaisha di Kings and Queens Beauty Throne ta bai splika nos tur e challengenan ku e ta haña kuné komo empresario, kon e ta deal ku nan i tur e ins and outsnan pa bo por run bo mes empresa. Let's go! Bon, semper mi a tin amor pa peñamentu. Peñamentu tabata un hobby gewoon ku mi a kuminsá kuné, mi a kuminsá ku nuebe aña. Anto tiki tiki mi a sigui krese den peñamentu. Mi gusta tèst kosnan nobo keseinan. Ku despues na grandi aki mi a disidí gewoon ku mi ke habri mi mes business i traha full time peñando hende so. Kuantu aña bo tin bezig awor? Uf, mi a kuminsá ku mi salon laga bisa sinku aña sigur riba mi mes, si. Pero mi a ègt kuminsá peña den balkon na mi mama, despues mi a peña den un barbershop, anto ya. Awor ki ègt mi ta riba mi mes so. Anto e reservashonnan kon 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 nan ta bai? Kon ta bo ta bo ta volgeboekt hopi bia òf tòg bo ta mira tòg e espasio tin ora ku bo tin struggle ku bo no tin kliente? No, mi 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 ta volgeboekt mayoria bia, ku tin dia mi a pidi miyo no, pero e ta ègt e ta bon señal. Nan ta traha afsprak via app, mi ta prepara via app ya mi por wak. Mi por calcula con nan cabeinan ta pa mi por time. Mi ta basta puntual cu mi afspraaknan. Dus mi ta asina streng cu mi ta caba na tempo, mi tin regra cu esey, cu bo por bon yega na tempo tambe. Anto ya, mi ta mi mes ke plan mi agenda, dus mi ta prepara haci'e via app cu e clientenan. Con largo asina bo ta bezig gemiddeld cu un cliente? E ta depende e model. E model aki ta dura nos ongeveer un ora y mei. Pero e ta ègt dependé. Tin modèl ku ta dura bo ègt seis ora largu ku e mesun kliente te ku ocho ora mes ku e mesun kliente. Awoa, tin hopi hende ku ta peña ku ta gewoon ya, nan ta disidí nan tin nan trabou gewoon normal, anto den banda nan ta nan ta peña hende. Kon bin abo disidí di no, koki ta lokual ku mi ta bai hasi pa mi mes? E kantidat di kliente ku mi a risibí a pone ku mi no ta alkansá peña tur hende, te ainda mi no ta alkansá peña tur tampoko. Pero si, mi ta gusta e trabou di peñamentu mas tantu, dus ègt e ta un hòbi ku mi tin ègt pashon p'e, ku mi ta traha ku mas smak k'esei nan. Mi ta traha pa negoshinan ku bo tin ku tene bo mes ku nan regla, akinan mi mes ta stèl òp mi regelsnan etsetera ku mi ta kombiné mas mihó ku mi mes agenda, mi sa asina. Ki ta kosnan mas difísil èigelik di tin bo mes salòn? Ya, e sèn ta di bo. Sèn ku drenta ta eigenlijk di e negoshi, anto bo tin ku paga bo mes un salaris gewoon. Dus esei mi por bisa bo ta e parti mas difisil. Anto deal ku klientenan ku karakternan ferfelu. Dus esei ta e parti ku bo tin, mi ta haña mas ferfelu, mas difisil. Nan un ehèmpel di kliente ku karakter ferfelu. Ok manera ish no wega bo sa mi ta proba na pone mi regelsnan ta asina visibel ku bo tin ku kon tene kuenta ku e reglanan traha afsprak na tempu bo mes ta bo ta responsabel pa traha bo afsprak yega na tempu anto tin kliente ku nèt nan semper ta lat ke zeur ke reklama bo pa algu òf mi no a haña mi fásil ku un kliente no ta satisfecho ku su kabei pasobra mi ta asina open mi ta bisa bo bo por splika mi ku bo no ta kontento kuné nos ta rechele pero e no ta mi no ta haña kliente asina solamente mi ta haña ku kliente ku manda nan bèl ey awe awe mi tin ku peña anto mi no por nan ta nan ta bisa riba mi anto mi no ta bai des esei pa mi ta difísil. Sea, ke nan deal eigenlijk ku e diferente karakter ku personalidatnan di e e klientenan. Sí. Ok. Awor Ish, abo komo komo un kliente, awor ke bo tin bo tin ku papia duru si bon pa e sali den den su mic. Abo komo un kliente kon bo ta eksperenshá pa ta ya un kliente di di Berna na Kings and Queens? Judy Tron. Bon, na promé lugá mi tin Ya caba djesun aña peñando cerca Berneisha, anto si mi no tabata satisfecho cu e Kon ta bisa? Resultado. Ku e resultado anto ku e trato ku mi ta haña kinanan, lo mi no tin djes un aña ta biniendo kinanan i te ainda biniendo kinanan. Dus pa ami ta un kliente di Bernoisha e ta e ta sinti hopi dushi. I ke bon trato ei ta? Kon esei? Kon mi tin ku mira esei? Manera Bernoisha tin su diferente servisionan tambe kual ku ta por ehèmpel e parti di e VIP, dus bo por kumpra e diferente paketenan pa ku bo afspraak etcetera. Anto manera ami ta un VIP client serka dje Pertuval, anto e tin su aktividatnan ku e sa organisá tambe pafó di djis peña, anto mi ta konosé tambe mas mihó. Anto mi por bisa di tur e diesun añanan ku mi a peña serka dje di kliente mi a para bira amiga. Anto ya nos por ta kon open i eerlijk ku otro. Anto ya den negoshi no tin amiga dus mi ta respetá su prijs semper, respetá su trabou. Anto esei ta pone ku e kosnan ta kana kon hopi supo. Ke men los di e parti ban bisa business E tin tòg e atenshon personal tambe pa bo komo kliente. Kon mi e parti ei, Berna? Bo sa, mi ta kere, ya, mi, mi, na mi label mi mes mi ta un hende hopi amabel. Mi ta buta atenshon ora un kliente splika nan preokupashonnan. Des mi ta eigenlijk nan psikoloog tambe sin diploma, pero mi ta ègt buta atenshon skucha nan. Anto ya, bo ta sinti ora bo ta klik ku un hende tambe ku bo por sigui bai mei den deep conversation ku e personanan. Anto ya, mi no ta hasi tur kliente si amiga, esei si no, pero mi ta open pa skucha nan anto konsehá nan tambe. Awo Berna, bo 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 mindset eigenlijk, mi ke purba di komprondé tòg, pasobra bo a splika mi, ey, e no ta fásil, bo tin ku paga, e sèn no ta di bo, e sèn ta di e negoshi, bo tin ku paga bo mes un salaris. Tòg ku bo ta disidí pa, ey, mi ta hasi kòki, for di chikí bo tin e business mindset òf bo bo kria esei na grandi òf kon esei bai? Sí, for di chikitu eigenlijk mi tin e pensamentu ei. Mi ta tin dos opshon for chikitu, mi kier a bira sea un dierenarts òf peña, anto ya, dor ku mi tin un tiki alergia na sierto lana di pushi eseinan, mi a disidí ègt bai den peñamentu. Anto no ta tin estudio na Boneiru p'esei. Dus e kos ei a sigui bin di mi mes, wak riba YouTube tutorials, un potret ku paresé ku un modèl nobo, ya mi mes a bai tèst esei, mester wak voorbeeld kon pa hasiel. Dus mi ta un hende ku ta Mi ta gusta platica mi mes riba mi mes prome of un cliente. Entonces nos ta, mi ta bira mas expert den e cos. Anto ya, mi gusta e trabou. No ta tin hopi peñadó na Boneiru, tampoco temporada cu ami a start ke peñamento. Awor, ki bo por conseha ban bisa otro mucha muhernan y fonan cu nan tin e talento di peña of cualke otro talento cu nan ta bisa, ey, bo sa mi ta mira un otro opcion kisas. Ya, sigui studia no ta un opshon òf bai traha un kaminda no ta un opshon. Mi ke kuminsá ku mi mes kos, hasiendo lokual ku ta mi pashon. Pero kiko ta e kosnan ku abo por bisa nan, ey, boso tin ku tene kuenta ku esakinan, lòs di e pashon i e talento ku bo tin pa baivoorbeeld peña, pa bo abri bo mes kos bo mester tene kuenta ku e puntonan aki. Bon, mi por bisa. Preferibel no bai tras di tur komentario ku bo tene ku hende bisa, Ai no a biehu, negoshi ta kosta hopi sèn. No hasiel e, si bo ta sinti ku bo tin gana di hasié, dal bai. Tur kos den begin tin su pros i su konsnan, dus mayoria bia den begin ta difisil, manera ami tur ku no a start niun business ku fiansa. Dus tur kos ta riba stap for stap. Dus tur kliente ku mi tin a mira ku tiki tiki mi a kumpra un kashi, mi a kumpra un kos, dus Nada purá, tampoco no ta bon. Des tur cos segun bo tempo. Bo tempo no yega ainda, si bo tempo lo ta aki dies aña mes, dal bai. Acept'é manera ke ta, pero tiki tiki yega na bo cosnan. Des no give up. Tuma bo tempo, con trankil. Yes. No ansha e proceso. Nos no ta den competencia cu niun hende, gewoon bo mester tuma bo tempo, anto ya, bou op wak, bo trabou ta e peñamento. Bo no mester tanto material pa bisa bo ta un bon peñadó, bo ta un bon pelukera. No, bo trabou ta konta. Saka potret di bo peña, kada peña ku bo hasi saka un potret, bo ta wak kon bo ta upgrade den bo peñamentu. Ki ta e sakrifisionan ku bo ta haña bo ta hasi awor ku bo tin bo mes salon? Pa bisa den bo bida diario, no? Pasobra mi ta, mi ta, mi por imaginá mi mes ku Bo no por biba manera e persona komun i koriente ku sa, ey, no, mi tin mi salaris, mi tin, mi por mèld sik awe tòg pasobra mi salaris ta bin kai tòg, dertiende maand, bonus, vakansiegeld, tur e pida pida kosnan. Manera bo a bisa bèrdat, e parti di mèld sik, mi no sa mèld sik, mi mi por konta riba mi dede si mi a yega mèld sik, i un kliente no por bisa esei. Mi ta purba ta mas gezond posibel pa mi por ta full time pa mi clientenan. Anto ya, mi tin cu baha man riba biahamentu, mi mester sacrifica esey tambe. Mi tin mi vakansinan si, pero nan no ta dje hopi manera antes mi mes tabata bisa, no, ta mi mes tin negoshi, mi ta dicidi ki ora cu mi ke mi biaha. Anto ya, salimentu tambe mi a baha man riba dje dor di traha henter dia, anto mi tin un yu. Dus mi tin cu purba combina e trabou cu e yu, tiki e ta bira moeilijk ora cu ta bo ta bo so. Dus mi tin cu echt Sacrifica un ora of mei ora pausa despues di opvang bijvoorbeeld, best un kos ke yu, bin bek bin sigui peña. Des tipo di kosnan asina mi ta bisa ku bo mi tin mi mes negoshi pero mi tin tiki tempu pa mi mes. Des asina. Ish, mi por magina mi ku pa bo ta ku ya un hende ku ta bezig den bo kabei tiene ta bisa ku ey tog, ey mi ta laga ken ku ta Atendé den mi kabei ta algu tòg personal. Kon esei ta feel pa ku Bernaisha? Paso bo bisa djes un aña bo ta e kaba, kon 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 bo ta eksperensiá esei? Bon, eigenlijk ami ta un hende mi no ta tender headed, dus pa ami si bijvoorbeeld su man kai bijvoorbeeld un tiki pisa riba mi kabei, no ta manera e ta bira algu Di mas bijvoorbeeld ku mi ta haña hopi doló. Dus mi ta haña Bernaisha ta peña hopi e no ta peña hopi strak ku bo ta haña doló di kabes òf wat dan ook despues. Dus eigenlijk pa ami mi ta haña ku e manera ku e ta peña tambe ta hopi mi ta haña ta hopi tòg. E ta tene kuenta. Sí, e ta tene kuenta, pasobra e ta pia strak ku bo ta bisa e e no, mi tin esaki ku ki siguiente dia ke sea antes. En ta dar un pa e saku tampoko sta di manera un gol i e di e. No, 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 no. Mane bijvoorbeeld manera ku el a kaba menshoná awor ei ku ta depende ki peña bo tin e ta Djeinan e ta bisa kuantu ora e tin pa peña. Tin bia ku bovoorbeeld si su e ta kasi yen òf bovoorbeeld e tin nèt un lugá ku e por pone bo, e ta depende kiko bo ke peña ku e por hinka bo den e orario. Dus mayoria bia e tin e lugánan si pero e ta gewoon depende kiko bo ke peña. Anto ya, manera mi mes a kaba bisa e ta hopi druk, dus ta bisa ami mes pa mi zorg pa mi tin afspraak huntu ku nan, mi ta zorg pa delantá, no delantá so pero ta fe te ku december mi tin mi afspraaknan pone kaba. Ke men di bo kuminsá plan in fo'i promé ku aña kuminsá ya bo kuminsá plan in kaba? Sí, pasobra mi sa kon druk e ta bira. Anto pa mi segurá mi lugá mi tin fo'i te ku december. Awor Berna, si bo tin tantu hende asina i ta bin pensa ku bo, wak, Boneiru ta chikitu, ke men di ta hendenan ku bo ta kom tegen despues riba kaya, ke men, bo bo mi a bisa mi, bo ta manera un medio psikolog di e hendenan ke men, bo sa basta ko di basta hende ora ei. Kon bo ta deal ku esei? Pasobra ya, tòg ta un parti di Confiansa, toch? Sí. Bo sa, mi ta djis bisa bo un manera, un tópiko so. Bijvoorbeeld, mi sa ku mi ta, mi no ta bai ke problema di nan na mi kas no, pero ku mi mira, bijvoorbeeld nan konta mi verhaal di nan hòmber, mi mira e hòmber riba kaya, mi ta rabiá ku e hòmber meskos ku nan si. Dus esei so mi ta manera purba manera, ey, mi tin keda gewoon straight, no mustra nan kuminsá nan historia ni nada, anto ya. Sí, gewoon e parti ei so mi ta manera mi tin un tiki manera. Ai, ban, mi ta hala rosea bena lag'e bai, lag'e bai des. Pero mi ta skucha nan en alas, anto ya. Un kos si mi ta bisa ku te ainda, manera djadumingu mi no ke pa niun hende, ish tambe sa niun hende molestia mi. Djadumingu ta bo dia Mi dia, si, si, mi no ke pa niun hende app mi puntra mi nada di kabei. Si mi a kontestá bo di, ta pasobra mi ta ta riba un happy mood, mi tin tempu mi ta kontestá bo recht. Pero mi no ke pa niun hende bin. Sin bin mira mi kina mes, no bin bati porta, nada. Dus echt ta mi vrije dag ku te ainda tin no por respeta e pida ei, eh. Dus nan ta nan ta purba tòg, si, nan ta purba tòg òf ta sali un un kos kaso di emergensia. Mi ta komprondé, mi mi ke komprondé nan, pero mi no por komplasé nan. Dus Bo no a mi yega komplase niun hende riba djadumingu? No, december so mi a traha riba djadumingu. Dus december eigenlijk ta un luna ku mi ta traha aan één stuk door, for di dia unu te dia bintitres full, tur dia, sin un dia liber. Dus esei ta e úniko opshon ku tin djadumingu aden, pero si no, mi no ta Ni VIP nan, mi no ta tene duele di niun hende eiban. No, mi mes a purba berdad manera ku Berna a menshoná ku djadumingu niun hende nan hasta bis'é mi ta paga bo hasta extra. No, ta mi dia liber. Dus tin bia bo por haña bo ke situashonnan di emergensia no e berdad, pero ya bo tin ku respetá gewoon ku ta su tempu liber anto ya pa dediká na su yu tambe. Dus. Abo Berna, bo ta un mucha muhe yong, bo tin bo kosnan nètjes op orde, bo tin bo mes lugá. Bo a bisa mi, no, bo ta traha hopi, bo ta hopi bezig ku trabou, ki ora bo ta sobra tempu bo a bisa pa bo por deal ku un relashon, un partner? Paso, ya, mi por maginá mi, si bo ta un muhe, ey, mi tin tur mi kosnan bon reglá aki, un ta fásil asina bo bo tin e nesesidat di abri bo mes pa un hende den bo bida, òf mi tin e robes? No. Mi ta kere ora ku mi tin un pareha, souiso mi ta purba trae tempu, anto ya, bo tin un balans tambe ku si bo tin un pareha, bo no so bo so no tin tur e gastunan riba bo mes. Dus ku mi tin e sufisiente, nos tin un kompaño, nos ta yuda otro paga kos, mi no mester fòrsa traha di mas tampoko, pasobra mi salario ta kai souiso riba mi kuenta. Dus mi por traha tempu. Mi ta un hende eigenlijk ku gusta hasi aktividatnan leuk, gezellig, riba djasabra òf djadumingu. Dus e dos dianan ei sigur ta dia ku lo mi hasi kos leuk. Anto ya mi por bisa un dia den siman mi por tene mi agenda un tiki, ta tur kos ta depende pa nan tambe si eh, mi por tene mi agenda un tiki liber. Anto ya mi ta un hende ku ta programa, mi bida ta bai kon segun agenda. Tur kos ke men bo kosnan kon di kas tambe tur kos ta planea. Si. Sí, sí, mi sa, djawe so mi limpia kas. Dus mi ta programá ku ta asina mi ta hasié, mi ta hasié. Awor, wak tin tin entrepreneur ta bisa, ey no, mi mester mi mester ta ku un hende ku ta un tiki mes un tiki riba mesun mentality òf ya ami no por deal ku ken ku ta kon abo ta wak. Abo ta abo ta hasi diferensha den esei òf. Bo sa, den begin mi tabata bisa mi no ta un hende ku ta expect un hòmber ku tin bòshi plaka etsetera, atenshon so ku tur eseinan, pero mi ke un hende mas ayá ku mi si. Dus den sentido ku mi no ke un hende flo. Mi sa ta mesun mihó ku mi mindset si pa bisa mi bèrdad sigui pusha tur bo plannan ku bo ke logra. Mi por yuda bo yega na nan. Mi ta pidi hende sèn, pero gewoon e e motivashon, e kòrda mi, ey, ba hasi tal kos awe, ba kuminsá riba dje. Tipo di kosnan asina no mi keda un persona. Anto souwisou, si e sèn ta ei, nos ta bisa ta un bonus. Pero mi mester p'e ta un tiki mas riba e level ei si ku ami. Awor e pregunta aki, boso tur por kontestá mi. Den e tempu awor aki ta fásil pa un hende muhé por yega na tur kos, paso ya, bo tin social media i fonan, depende kon bo eksponé bo mes i fonan, bo por haña bo ku hende ku serio bo kaminda, ku abo komo hende muhé bo no tin no di hasi nada, ku bo sa, bo por haña bo ku hende hòmber ku por sponsor bo. Nos ta mira ku souiso e influensianan djafó Ta kuminsá bai mas i mas den e direkshon ei. Anto mi por maginá mi ku komo hende muhé e ta bira difísil pa mantené bo mes for di e tentashon ei si e kaminda por ta fásil asina ei. Kiko ta pone ku, ya, bosan komo hende muhé tòg lo tene bosan mes tòg na e prinsipionan di no, mi mes ta trapa mi kosnan òf, ya, mi no mester di e koe mi ta lucha pa yega na mi kosnan. Kon difísil esei ta pa bosan por deal kuné? Ami, ami no ta ñe difícil, dikon? Mi tin e pensamentu ku mi no ke pa niun hende bin tira nada den mi kara ku nan a hasi algu pa mi. Dus tur kos ku mi logra, ku mi ta logrando awoki ta from scratch. Dus mi mes ta traha p'e, mi mes kos. Anto, ya, si nos por kompartí kos huntu den futuro, fine. Pero ami, mi ta logrando te ainda, mi ta satisfecho kon mi ta logrando e kosnan ku mi ta destiná pa bay logra. No, anto di mi banda, ami tampoco no ta haña algo dificil pa pon bira cara p'e, mirando cu awor aki pa un hende muhe tin algo di su mes, e ta un, como ta bisa, algo di aprecia. Mirando cu awendia bo haña cu hopi hende homber ta pensa cu paso nan tin e fondo pa mantene nan mes. Ta nifiká ku nos komo hende muhé tambe mester di nan fondo òf nos ta dependé riba nan kaminda e kos no mester ta asina. Si e ta bini di bo mes, fine, pero no ku mi ta bai ferwagt di bo tampoko. Dus pa ami mi a lanta den un kas tambe ku mi mama semper a lucha pa nos ku ta ruman. Dus nunka mi a lanta mira ku mi mama ta haña tur kos riba un un skalchi. Dus esei tambe semper tabata un inspirashon pa ami pa mi traha pa mi mesun kosnan. Anto nunka pa laga hende despues tin di bisa òf tin di manda riba mi paso nan a yegi hasi algu pa mi. Dus pa ami e ta masha fásil mes pa mi bira kara e otro banda i no sigui e trend ku tin online. Esei pasobra esei no ta realidat. So hopi kos e hende muhénan i mester a hasi pa yega ni djis na un tiki sèn. Bo no sa kiko nan ta tin ku hasi kuantu ku nan mester lo sakrifiká djis pa un tiki sèn ku nan no a Ku nan no ni sa por di unda esei a bini. Dus. Nos a kuminsá, òf mi a kuminsá ku e nòmber na Kings and Queens Barbershop, mientras mi tabata huntu ku un barbero. Anto despues ku mi a bin riba mi mes, stablesé riba mi mes, mi a keda ku e nòmber pasobra ta mi a inventá e nòmber. Pero mi tabata ta kier a hasi un rebranding di e business, anto mi a bin buska un par di nòmber, proba kombiná e nòmbernan, anto mi a yega na e nòmber di Beauty Throne. Tabata ta un cliente tabata haci joke den stoel e di si semper bo ta pone nan sinta riba bo stoel ta bo manera e trono cu kiko nos a combina e nomber haci beauty throne anto ya mi a puntra mi rumannan e clientenan echt mi amiganan mas cerca pa kies yuda mi kies den e nombernan anto ya mayoria di nan a kies e nomber aki ta tin un otro nomber tambe cu ta ta echt den competencia pero mi a keda wanta e secreto te dia cu mi a haci e reveal di e negoshi so mi a habri e negoshi haci un BV dus mi a haci un omzetting haci un BV anto e di mi a haci algo cu e VIP nan cu mi a mustra nan e nomber dus e beauty throne ta echt cu bo ta sinta den un trono di beyesa anto asi bo ta bay seca mi mi no a kita e king pasobra ainda mi tin un par di e nomber so tres. Of ta dos. Pero. Bisa mi webo, bisa mi webo, mayoria bia bo no sa peña hende homber. Pasobra, dikon? Dikon ta haci cos ei? Ai no, pasobra tin bia nan ta disrespect mi despues. Nan ta cuminsa bo, nan ta cuminsa bo montanchi bo traha afspraak, despues nan ta dushi, despues nan ta den bo dia, nan ta laf bo cosnan, despues nan ta purba pa traha un date, anto cu mi no ta blend cu cliente, dus asina e cos ta. Mi no sa date un cliente. Bo no yega haci'e nunca? No, no. Cu ami, ami e mucha moenan mi yega sali cu nan si, mi yega crea un band cu nan, pero no, nan ta, bo sa ora cu bo duna nan e confiansa dimas, nan ta haci mal uso di e confiansa. Anto esey a pone cu bo no ta, bo ta siña no, bo ta siña cu bo no ta worry masha mas pa sali cu nan, bo ta bisa nan, ami ta ela, mi ta bisa nan tambe mi no sa blend fast, mi ta haci cu nan, ey mi ta combersa cu bo, anto that's it. Pero si. Pero kico bo ta pensa bo di e e bo bisa hende hombernan, cliente hombernan cu ta kere cu di e forma ey nan nan por yega na algo? Cu e no ta e no ta funciona mes? No, e ta mesun cos wak. Mayoria negoshi ta bisa bo bo no mag frei bo colega. Ami ta konsiderá mi klientenan komo mi kolega pasobra mi no tin kolega. Dus mi no ta mi no ta bai e base romántiko ei. Mi ta hopi lif ku nan ta interpret'é robes. Bo sa mi no ta, mi no a bisa, mi ta skucha nan, papia ku nan, anto ya. Fuera mi sinti e mi a peña un gai, a tin mi hopi dip cho laga no sa ku ta e. Kon tal el a bai buska potrèt den su telefòn pa mustra mi un modèl. Pero mientras e buscando, a sali mas un dies potrèt di mi den su telefòn. Mi di, ah, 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 mm. Collection di Sí, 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 sí. Anto e kos ei a pone ku mi haña miedu di pa hende hòmber. Dus si un hende hòmber mester peña, mi ta verwijs nan dor na mi amiga ku ta Uki òf mi ruman muhé Bernice ku ta hasi dread. Dus esei ta e parti ku e ta manera duidelijk awoki ku mi no ta peña hende hòmber. Bon, pa terminá, Bo santu dos atrobe, un mensahe final pa bo bisa e mucha muhernan ei kisas nan tin nan pashon, nan tin nan talento ku ya nan abilidatnan, pero tòg nan ta skohe òf nan ta wòrdu tentá pa drenta den e ya e kaminda un tiki negativo, kiko Bo san por duna nan como mensahe. Ish abo prome despues mi ta caba cu Bernie. Mi mensahe eigenlijk ta, purba sera bo mes cu hendenan positivo, hendenan cu por motiva bo, hendenan cu tin vision pa nan futuro. Anto. Ya, purba papia ku hendenan ku por eigenlijk yuda bo bai dilanti. Dus esei ami tin di bisa eigenlijk. Ami tambe por bisa kasi mesun kos kuné, mi ta sigui agrega aserka ku nunka no ta lat pa sigui siña algu. Dus tanten bo por siña algu sigui bai pasobra nos no sa mañan si teknologia no ta eksistí mas ta bo mannan so lo sirbi pa laga bo hasi algu. Dus tur loke bo por hasi ku bo man, dal bai. That's it. Danki, danki, danki un bia mas pa tabata sintonisando e programa Rise Up. Nos ta warda bo aki dos siman atrobe. Ta un programa yená ku kosnan bon, yená ku arte, yená ku kultura, lifestyle di nos hóbennan pa nos hóbennan. Rise Up!